ният хилар. Дика Ӏибадат дан, къахьега, дика ният хьан хилар. И ният хьан хилчи, и диканиг хьан дан. И хьуна дан ца деллехь, АллахӀ Дала и хӀума дина санна ял лур ю хьуна. ХӀунда аьлча ният хьан доккха хилар бахьана долуш. АллахӀ Дела вай дегнаш хуьлуш ма ву. Вай лелочул совнах вай дегнаш хуьлуш ву иза. Вай ният муха ду хьожуш ву АллахӀ Дела. Цундела массо а дикачу хӀуман ният хила дезаш ду вай, бусалба вежарий. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀавижнарг мила валахь, шен метта а ваьлла, иншааллахӀ, АллахӀ Делан пурбанца буьйсанна хьалагӀоттур ма ву со. ТахӀажжуд ламаз дийр ма ду ас. Ахьа вуьгур ма ду ас, Ӏуьйра хан хилале хьала а гӀаьттина, буьйсанна Ӏибадат дийр ма ду ас аьлла, оцу ниятца дӀа а вижина, юха ас набарх сам ца ваьлла, я гӀатта а ца ваьлла, и виснехь, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и цо и Ӏибадат дина санна АллахӀ Дала ял лур ма ю цунна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела нияташ хила дезаш ду-кх вай, АллахӀ Дала диканехь са